La noche de San Juan, historia y costumbres. Muchos son los rituales propios de la noche de San Juan, la víspera del 24 de junio, pero todos giran en torno al enlazamiento del fuego. De hecho, este es el Festival del Fuego por antonomasia, el rey de los festivales del fuego, hasta el extremo de que el culto pagano del fuego y las hogueras se han conservado más que en otras fiestas, y la costumbre popular ha mantenido su práctica incluso dentro del mismo cristianismo, aunque éste no ha podido dar una explicación religiosa convincente de dicho hábito. El gran protagonista de la noche de San Juan es el fuego, cuyo fin no solo es rendir tributo al sol, sino también purificar los pecados del hombre. Antiguamente se realizaban fogatas reducidas en las que se calentaban papas o batatas, que luego eran ofrecidas a los asistentes para así asegurarles alimento suficiente durante todo el año. También se arrojaban a las llamas ropas viejas, papeles y cualquier objeto que representara un mal recuerdo. Y así se exorcizaban los malos sucesos de los 12 meses anteriores. Otra costumbre relacionada con la noche de San Juan es la caminata sobre el fuego. Los devotos preparan caminos de brasas de 2 metros de largo por 1 metro de ancho y caminan descalzos sobre ellos sin sufrir daños. La celebración es acompañada con bailes, comidas y bebidas. Realmente la noche del solsticio es la del 21 de junio, aunque la Iglesia la ha adaptado a la festividad de San Juan. Muchas son las creencias que se relacionan con esta mágica noche e incontables las tradiciones con las que se celebra, entre las que podemos destacar las siguientes. Según se cree, en el exacto momento en que el sol ilumina el amanecer del día 24, las aguas de fuentes y arroyos están dotadas de poderes especiales para curar y brindar protección a la gente. Quien se baña en el rocío que cae esa noche quedará protegido durante todo el año. Meterse desnudo y de espaldas al mar mirando la luna permitirá a quien lo haga obrar ciertos privilegios. Quien se coloca debajo de una higuera con una guitarra en sus manos puede aprender a tocarla de forma inmediata. Los solteros y las solteras que al comenzar el 24 se asomen por la ventana de su casa verán pasar al amor de su vida. Si se quema un papel donde se haya escrito aquello que se quiera olvidar, se puede lograr bienestar por todo el año. Quien madrugue el 24 no pasará sueño el resto del año. En muchos lugares no cabe duda que las celebraciones actuales tienen una conexión directa con las celebraciones de la antigüedad ligadas al solsticio de verano, influidas por ritos precristianos o simplemente vinculados a los ciclos de la naturaleza. La discontinuidad en la celebración, las tradiciones y las costumbres se observan en los elementos comunes, como la realización de hogueras en las calles, en las plazas de las poblaciones, donde se reúnen familiares y amigos para ver la gran fogarata.